El sonorense Ramsés Galás Méndez, de 43 años de edad, quien es doctor en Ingeniería Biomédica, participó en la creación del ventilador mecánico automático invasivo BSZ-22 para usarse en pacientes con COVID-19. Proyecto que fue desarrollado por parte de la iniciativa privada, instituciones educativas y gobierno. El equipo médico fue dado a conocer hace 2 días a nivel nacional por el canciller Marcelo Ebrard. Platicó que la idea del prototipo del respirador artificial surgió el 29 de marzo con la convocatoria del Instituto Nacional de Ciencias Médicas y Nutrición Salvador Subirán para perfeccionar un prototipo de ventilador que fuera hecho en México. A 2 días de empezar con la elaboración del equipo, Raúl Coppel, uno de los copropietarios de Grupo Coppel, se enteró de la creación del proyecto y se interesó en apoyar el mismo. Nosotros tenemos ya 15 años de experiencia en el desarrollo de tecnología médica. Entonces, pues dado que ya nos conocíamos, él decidió llamarme, me apoya precisamente pues para comenzar esta iniciativa. La trabajamos durante 10 semanas, hicimos toda la ingeniería, desarrollo, prototipos, pruebas, validaciones, pruebas en modelo animal, el establecimiento de todos los protocolos regulatorios, la documentación, en un lapso récord, ¿no? Porque normalmente un dispositivo médico tarda años, ¿no? Un dispositivo de esta categoría tardaría alrededor de 4 años en desarrollarse. Explicó que el ventilador mecánico invasivo BSZ-22 funciona a base de pistón y se conecta a un tanque de oxígeno, por lo que puede usarse en hospitales y en áreas adecuadas para la atención de pacientes afectados por COVID-19. También cuenta con ventilación por volumen y por presión del oxígeno, por lo que permite regular las cantidades de ambas para el tipo de afectación que presenta un paciente con coronavirus COVID. Ramsés Galás manifestó sentirse orgulloso por participar en la creación de este proyecto al considerar que está ayudando a la humanidad. Alan Rubio, Mega Noticias.